bagwi chwng Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini oro Ramchandraghat constituency bising khopjak. Chini Ratanpur ADC village committee ni chairman borok gwnang logi tongo, tei chini Ramchandraghat Tipra block committee ni chini secretary, tei chini Khowai district YTF ni chini member, chini joto mililaiwi, tei chini ADC village committee o thanglai chini leader rok tini bubagrani je hamjakmani mari no yapharmani, tini kunda wngthung, sari wngthung, rignai wngthung, omo hai khe chwng tini kami kami thang baglai tanglai, omo hai khe chwng teibo thansa wngwi teibo kwrak wngwi bubagrani chobano kwplai khlaina bagwi joto chini Ramchandraghat ni joto lukurok tiyar wngjak. Tei bubagrani bade tei kebo no logi riya chini Ramchandraghat borok swmai tangjak. Omono chini paithak choba chwng kwplai wngna bwkhak joto lukurok Tipra Motha jotono sokpaijak. Tei Tipra Motha bade kunu party kwrwi kha tei Ramchandraghat o. Omo hai kheno chwng bwskango teibo agulai bwskangni one last fight choba chwng kwplai wngna bagwi joto tiyar wnglaijak. Hambai.